pen Zonal Karbi Youth Festival arong aje pangcheng pon tanglo. Bangso ingdeng 31 ZKYF ketalon along ahavar tin along setame methang methang ahavar along pen ason ason kangpu asai deng ponsi alir alon pen pangcheng pon tanglo. Ingdeng 31 bangso ZKYF ketalon Karbi Anglong pen danglok West Karbi Anglong angkangpi along kepado pon along Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkangpi along setame ning arong pen ketalon pangcheng ponlo. Pini kechengsi arni along tin setame ahin ahin pen kevang aterang atum pen rong ketong pensi jaimek cheng ponlo. Bangso aphi KCS alama pangjar pon rinti. Bangso rong aje along pini pen ansose arong aje kechipi ponji aphan lapen alir alon kepadoji aphan Karbi Anglong arlo kedo ahavar tin atum setame kelang kachetodunji aphansi kachiningri pon. Bangso arong aje along pini pen ansose arong aje kachipi ponji aphan lapen alir alon kepadoji aphan Karbi Anglong arlo kedo ahavar tin atum setame kelang kachetodunji aphansi kachiningri pado pon rinti. Ingdeng 31 havar Karbi Riso Rong Aje karcho katalon pon ladak Chingkong Ansipo Aklam along nelitum Jengkha havar amei atum ahin pen kapatir pipon. Patumi niphai 21 pen kevangji 24 arni an ladak niphli apharman si nelitum labangso jutang aklam along nelitum rong aje abang pado pon-ikpo. Lasi labangso rong aje kapado esek abangke patumi pensi nelitum ladak sai angdeng abang pangcheng pon-iklo, lasi labangso sai angdeng kapangcheng pon arni abangke, patumi an abangke nelitum chepate son mung kadokave son 26 nelitum ladak atoi lulong kejongdun do. Lasi labangso son 26 angbong pen abangke jasemet pen kan sampung akethe atum pu labangso chepate abang nelitum sove abang papajut-ik longlo. Lasi non pini labangso nini nangkepleng arni abangke ladak adap aphrang abangke Terang aphai khalakha mate rong ketong pen kechengsi ajaimek pangcheng pon pen nelitum song alama kapangjar pon pen chikimo labangso angdeng abang ingdeng kethom abang nelitum pajut-etlo. Lasi labangso jutdet pen aphi lo pulote non hot abangke nelitum la jaimek along labangso nelitum kithikdun chepate ason mung kadokave son 25 abang nelitum kachepate ponji aphan abangsi pini pen abangke chesik-lo. Lapen labangso along abangke jasemet pen kan barim lun barim pen changlok pathu parong ro lapen ladak toklang angkung pusitame kadokave ladak ason ason son 25 abang kachepate abangke pini pen kevangji labangso 24 arni an abangsi kachepate abang ladak doponpo. Lasi labangso along abangke kadokave havar ahin ahin pen abangke Terang atum kadokave non pini an abangke ladak Terang 15 atum abang ladak nanglelo. Lapen kadokave labangso Terang 15 pangrumpet abang ladak chepate abangphu bangphi mate honsere atum abang aphai ke aphai 600 abangphu bangphi atum abang chepate abangphu bangphi atum nanglelo. Lapen ladak Tirikam amei atum pen chenglok, havar amei klembang pen chenglok, pen pusitame la volunteers pen pusitame ladak la ingkor atum kadokave pangrumpet pen pulo tangte avenai pusitame rong asar ladak chom asar atum pen chenglok, longri habe, longpar habe pu pangrumpet pen abangke arnisi avenai ta bang 1000 aphai abangke ladak kacheto lapen labangso gathering abangke doji pu angthek abangsi. News report, Karbi Anglong Live.